Cebok lah. Alah cebok. Tapi udah cebokan. Karambia. Awak lah kalau cebokan. Wah, udah. Jan malu-malu. Eh, dak. Awak lah gadang, awak lah ka manyebok nah. Apa urang awak biaso. Cirik kare. Itu tahu lah. Keluar semua ya. Wah, jumping. Mano dah? Dah tahu di ma nyuruak aja tu. Ah, tu, tu. Oke, oke, 28 ya. Ini danga nak? Danga dah. Oh, ya, santiang. Ah, iyo, urang awak. Ah, iyo. Sesamo awak kali doa dulu tu, nak. Sembarang malatu ya, mulai. Iya. Wih. Yo, lai nampak eh. Oh, kozo. Iko ado drop, Pak. Patik je tembak eh urang. Tahan we, Pak. Tahan we, Pak. Inyo pasti ka siko, Pak. Iya. Kalau ambiak, ambiak lah, Pak. Oh. Oke lah, oke lah. Ambo bae jo bonasop ah. Bamasop. Bonasop. Tak ado masuk ah. Pai lah malinteh dah. Lakeh lah dah. Lakeh lah dah, bae lah tu. Ciek doh. Eh, nak nyampai ya. Eh, lakeh lah dah. Apo lah. Ah, udah. Beko, ndak ado ka ambiak dah. Ah, awak balari ah. Beko ambo palintian ko. Lakeh lah dah, diskusi panjang. Ma urang ma ka dibayia ko? Panjang kama tadi. Lari, kena zona. Yang udah-udah takuik ya. Ndeh. Nengok asok tadi takuik. Asok kantuik. Weh, lem, John. Pacah baluang ko. Dah. Boy band. Boy band. Boy band Korea. Eh, joget lu nak? Ha, ma, joget lu. Onde santiang ya. Kau joget Korea nama. Samo aja koncek. Iko tu zona. Tunggu ah. Weh, konya. Weh, dua orang, dua orang, dua orang. Ah, kanan lah. Hati-hati, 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 tahan, tahan. Dua orang tu. Kok Pak Jawang tak mati ya? Ah, keluar UG dia nah. Tu kandak dia nah. Koi, koi. Kau bek dia ngah. Makan awak den dia ngah. Kau. Silup. Dimang, Yuang. Yuang. Kau banyak napa? Weh, dapat, dapat. Belakang, belakang, mati, weh. Yang maninggal. Tasuntu. Ada cidong di belakang. Ma, apa aja dia? Turun dia tu. Oh ya, turun ya, turun ya, turun ya. Dia turun tu. Mati yang. Cek lai. Tambah. Tambah, tambah. Weh, maloncek-loncek ajo paja. Weh, dakek kah batu kah? Gugah, gugah, gugah. Saba dah. Lah mati. Siang, dah ado yang ka manolong dah. Tak ado. Tibo, eh. Wah, alah, duo urang lai. Dia sadiah lah. Jago. Wah, batu tu. Wah, tu, tu, batu tu. Kok dak awak lah ranking 1? Yo, ranking 1 ah. Kaja, bom lah. Bia mati tu. Nyo ka siko tu. Mati. Nyo pasti bajalan tu. Mati ang. Ah, dah. Ah, tu nyo naiak ka ateh, ah. Mati ang. Woi, lamak. Mati. Bayo namo, eh. Palo bajo. Kada kapalo sabananyo. Mobile Legend. Siap lah, ameh. Ameh. Baju ameh. Wah, tu R20 tu oksigen tu. Tu nickname keramat tu. Oh, keramat. Tu di kubua tak ado. Awak ndak ngerti tu. Ndak ngerti ya? Buek nama awak di Google, R20 ID tu. Ah, I see ya. Tabung gas. Kalau ya. Ada yang turun. Ada orang ah? Kita berempat ya? Awak sesi yo. Ah, halo. Kampuang awak, awak. Loncek. Boom. Wuh. Rancak an, lai dak an. Rancak. Oto tu maha tu yo. Tahan sih lu. Cari pergerakan urang. Buang sepatu lu. Oh, pakai sepatu. Oke. Eh, patuik danga urang. Ya. Mau digembel juga. Bahalo. Arah ka jadi boy band. Ha. Sepatu sport ah. Mana muka boy band ah? Ya. Panas lah. Tu tembakan frustasi nampak ni. Kalua anjiang. Den di siko. Den di siko. Tu boy band lah, ndak bisa diam gitu. Joget tarik bawah. Ndak tanang, eh. Ndak tanang, eh. Ndak bisa tanang. Kuah gata tu yo. Ayo. Bisa diam aja. Ah. Caliak lah ikua bakarak lah. Perlu tandai. Awak di siko, ah. Emosi bana ya. Mau orang. Ah, awak siko, awak siko, ah. Apa gembel? Mas sepatu. Sepatu ado ke sepatu dah. Kaki awak baja. Tak pala baja, lah, ya. Eh, Bang Anjan. Kecek pantai ko. Lama. Betul taduang sih ya. Weh, homo ah. Hei. Hei, bangang tu. Hei. Onde. Cabiak. Gak usah. Ini, Pak, depan, Pak, depan, Pak, depan, Pak, depan, Pak, depan. Eh, tahan, tahan, tahan.